Pälzer Tubak, Karl Räder. De Pälzer Tubak is bekannt im ganze weite deitsche Land. Oft geht er iwwers Weltmeer niwwer un als Havanna kummt er riwwer. Trotzdem er beiße soll un kratze, gilt er doch iwwerall sei Batze. Alleweil, do werd er ugeloche, fascht mit Papiergeld ufgewoche. Ja, Pälzer Tubak, der is klor, un dass er kratzt, is oft net wohr. Do leit was drin, er is halt stark un geht uf Nerve, Herz un Mark. S is Qualität, s steckt was dehinner. Er is fer Männer, net fer Kinner. S is grad als wie beim Pälzer Wei. S is lauter gfangner Sunneschei. Kannscht Pälzer Tubak net vertrache, dann muscht de Katz ihr Schwänzel raache.